Воронинэнь лемсэ Республикань краеведениянь музейсэ лятвтазь Лев Филатовонь. Исторической наукань докторт, профессорт, Мордовиянь наукань заслуженной деятель, лятвтнемань лядезэнзэ, кочкавсть ялганзо ды тонавтниянзо. Кажнойсь азындызе эсь историянть, конат содавсть Лев Герасимович марто. Мордовиянь содавт историкть марто Владимир Ломшин содавсь, зярдо ульсь аспирантокс. Эсь тонавтыянзо ды научной тевень ветиянзо колга сон корты седе паро валсо. Ломанесь пек доступный и сонзэ марто свал ульнесь интересно кортамс. Вот. Мог, мог, мог максомс любой вопрос, конань сон мог ответить. Отвечал смог сон, конечно, пек профессионально, потому что мейсь, потому что ломанесь ульнесь энциклопедических знаний, кода ней кортыть. Кельгома науканть ды историянть Лев Филатов максызе пацтай марник эрявонть. Австак выставканть лемдизь служитель музы Клио. Ведь Клио тевкясь историянь древнегреческой покровительницатнень эйстэ. Лемдимак прянть те науканть. Сон эрявонь пирев покодсь сонь музанстэ. Выставкасонть невтевить фотографият, ули парот, документ, сынст кавто 95 иестэ максокшнызе музеев максынзе сонзэ хозяйказо. Малав кодгеменде ламо экспонат. Фотографиятне ёвтнить весе сонзэ эрямо пингедензэ, вишка пингестэ саезь 23 иес. Сон кулось 23 иестэ. Мейле невтевить ламо документ. Те диплом, кандидат науконь дипломось, ламо почетной грамота, шнамонь конёвт, ну, истя жо невтезь ули паротне. Лев Филатовонь наукань тевень кизэнзэ перть ульсь нолдавт 200 ламо научной ды учебно-методической тевть. Сынь ютксост историянь коряс школань учебник, отечествань историянть коряс вузовской учебниктнесэ пелькст, монографият, атявто башка пелькст история Мордовской АССР, фундаментальной исследованиясо. Колмогеменде малав наукань кандидат Лев Герасимович ветямонзо ало аноклазь ды аралазь диссертацият. Профессоронть ламот тонавтниянзо тянь садсть тетю садовкс, да арасть содавкс. Но и не путксыц исследователь тянеса, что сон здесь республикаса, в кя васенцетнень эзда научной школа. Татьяна Терентьева, Виктор Кирдяев, Павел Талабаев, Од пинге программась.